Joto no bo aini YouTube channel wo phai kaham ma ri ou, hing khe tini chung kaukma khnalaima le Bible ni kaukma se ong nai. Hing khe chung joto kaham khe khnasuhlaima, chung kaham khe khna ya khe bchisouh ya pho no ongpai mai ou, ongba ye ang kaba ou joto nai tongnai rao, khna tongnai rao no kaham khe pai ya han jora wo chung khnalai ye bchimai ba ye. Hing khe abo le chung Bible wo nuhmo, Hnuhsplangmo bsung sung 13, akhe mtang tang 18ma wo chung nuhmo, 666 bthaima chung nuh ou, abo no se chung tini yo tasisa chung kthu khe bchilaima pho no ong ha, abo khelaima. Hing khe taoh wo chini aini samo no joto pho no nuhpai khna, hing khe sningnai pho no gbangma tongnai, hing khe sning ya pho no tongnai. Bung khe Reverend Nangsarai bsa sei, hing khe bung khe DBA, Dergang Baptist Association ni under wo no tang tong ou, keha pastor ong ye. Hing khe tini chung bung bai no je chung bchilaimai jora wo abo 666 ma ni no tui ye chung je bchilaimai jora wo chung salai nai, akhe kau bung no sung ye chung khnalai nai. Hing khe tini bung bai sunglaima le ang bung no direct no sung nai, akhe chung bchilaima pho no khe nai. Abo khe bo chung skang, bosi 4 bosi 5 ni skang wo bo Aadhaar card hing ye buakmo. Aadhaar card hing ye keha document snam ou, aro wo chini pa mkoih rao khe bo yaksoi bthaima rao kma rao bupai ou. Hing khe abo buak phuh wo gbangma chini khathoinai rao pho no tong ou. Brao khe bo 666 phaiyatma se ong nai, abo se ong nai hing ye gbangma brouh buya khengmo rao pho no chung nuh ou, hing khe khna pho khna ou. Hing khe yakgu le brao bude bulaiha pho no bulaipai khna. Hing khe abo dei khe taoh wo cheha bo corona vaccine, corona mai ya ongma de ha, hing khe hamman baoh ye cheha chichi kau phi mi vaccine. Hing khe taoh oro pho no cheha bo le 666 ma bthai sei, abo khe abo phai mi sei hing ye gbangma le yama pho no tong ou, khe abo dei khe bchinai rao pho no tong ou. Ongba ye abo no tui ye, abo le brekhe ma bthai sophi, abo le kma sophi, hing khe phai ye tong de, phai ya de, ba phainai de, abo chung brouh bai le chung theology, chung snungmo kroi bai le chung bchisouhmai ya ba ye, keha nung pastor mondri yo chung no sa ye bchirimai khe ham nai. Je nung maimo ba bchimo jora wo. Khakchang ou, bo se aini poila YouTube wo phaimo, bo ye sa tongthoi pho no ma tongphi ou, hing khe bo taoh wo samo, 666 number, 666, are hing ye Bible wo Kaubru bai khe soimo. Bo ni khe ye gbangma brouh khaphang, brao ni thing yo ma hing nai, saikau bai khe interest hingmo ong ye, tini bo Aadhaar rao, akhe bo corona vaccine rao la ya khe ong ye, bo le 666 se hing ye ongmo ma rao tongpai ou. Ami boro chung bchi naima pho bari khe nang ou. Jobroi kthu khe ye chung sphaihkhouh ye salaima jora chung asuh so le tongnai ya, are pho samoha chini bchimo no chung spleh naima, abo chung tini yo sa nailai nai. Bo 666, are hingmo ma le chung Phnuhsplangmo sung 13ma wo chung nai khe, aro tangha manchi yo chung par pore khlai khe muima keha sama tong ou. Abo muima ni tuke phung are hing yag ou. Ami bo muima ni samung rao no chung nai ye nai khe, chung par pore khlai khe, Phnuhsplangmo sung 13ma wo chung pore khlai khe, chung aro wo nuh ou bo muima le keha brouh sei, bo brouh khe ha manang ni raja keha, purthimbi manang no ha tuinai raja keha bai khe tuinaima abo raja ni tuke phung are se hing yag ou. Abo ye bo 666, bo tuke phung le bo raja ni tuke phung sei, bini number. Aro mi bo raja le mphuh wo phaiphi nai. Chung Christian rao le aboro maisoingphi nai de? Abo prosno wo se tini chung bo corona vaccine lanma pho chung kri ya phung mai ou, kri pho kri mai ou, chini bchimo ruh wo. Aro mi bo chung sa nailai phima khe brekhe, bo muima bo 666 ni raja hingmo, bungba mphuh wo bo purthimbi yo tongnai, hatoinai, akhe chung khathoinai rao le aro wo tongphi nai de, abo chung Bible le brekhe ye saphi tong, abo rao no se chung mchi nai chung nang ou. Aro mi chung Bible wo chung khacheih khe ye nai nai khe, Phnuh Splangmo bsong 16ma nching yo 18ma chung nai khe, boro joto suh kautma soimo le borsi kekto borsi sningma ni kautma rao no chouh se soi ou. Aro mi bo borsi sningma kekto borsi ni kma kma arphuh wo Bangla khuisoing ye sa khe gotona ong nai. Tma tma samung aro wo ong nai, aboro wo soimo rao sei. Aro mi bo borsi sningma wo chung khathoinai rao, chung bo khathoinai mthoh wo tongnai khathoinai rao, Pentecost sal ching yo chung no tuinang sanaima jora wo chung khathoi ye tongnai Jisu no khathoinai rao. Bo borsi sningma wo chung kláisoing nai de kláisoing ya, abo ni prosno no se chung srai khe si ming khe, chung bo corona vaccine rao no chung kroi naima pho no kroi ongmai ou. Aro bo ye Bible wo chung nai khe, bo borsi sningma wo le chung khathoinai rao no kláisoing ya. Abo le srai khe ye chung mai ou, Bible wo chung nai ming khe. Ami tini yo boro wo sphai ye mthai mthai gbangma chung Bible wo chung phisa nai khe, akhe theology rao chung nai khe, gbangma sungphailaimo rao pho no tongpai ou. Are pho abo rao no pa chung naipai mi yag nai, chung sa mku mku hingmo dei khe ye chini khaphang pho, mane mkha mtaoh sluh slah khe chung khnamo rao no khe he ma dei re khe se klái ou. Abo ye bo borsi sningma kekto borsi, saikho bai tribulation period hingmo ma. Aboro wo chung Christian rao, bo church mondoli ni khathoinai rao ba kláisoing nai de, kláisoing ya hingmo ni bthai yo, thainoi thaitham kman bo ye kláisoing ya ongphi. Abo rao no sa chung nailai nai. Thaihama. Thaihama khe bo mondoli no hangsu la ye ma bai sulai yag hing khe, haingyouh bai sulai ou. Khe haingyouh chamari le sbo phi hing khe Jisu Khristo. Haingyouh khe church, haingyouh khe mondoli, khathoinai mthoh, abo khe haingyouh. Akhe chamari khe Jisu Khristo. Akhe Jihudi rao ni chung kailaimo chung nai khe brao ni the katham ka ou. The kaha khe brao ni bo saikho engagement, kauthir khelaimo, ana wakha kaimo. Akhe the kanoima wo khe chung Jisu ni kaurkeh wo chung nuhmo abo chamari naisaonai rao, broi khrouhchi rao, aboro chung nuh ou. Abo khe chamari ha, haingyouh no, haingyouh ni nouh wo phai ye tuinang phaimo. Akhe the kathama wo khe pura brao lalaimo ni smai khalaimo ni jora, abo pai khe brao panda chálaimo, kailaimo ni panda chálaimo. Abo dei khe se the katham ka ou. Ami bo chini mondoli jug wo chung nai nai khe, bo mondoli se haingyouh bai sulai ou. Akhe taoh wo le bo haingyouh no sajo bijo khe ye tongmo ni jora, zai khe tongmo ni jora sei. Akhe haingyouh no chamari phai ye laphai mi hingmo ma ni jora khe chung khathoi rao no ksuhsa ye tunangmo ong nai. Akhe ksuhsa ye tunang pai khe, kailaimo ni smai phalaimo ba smai khalaimo ong nai. Abo pai khe se chasmailaimo ni panda. Kailaimo ni panda, chasmailaimo ha na. Abo panda chasmailaimo ni kautma no chung nai ming khe, bukti yo chung mai khe, Phnuh Splangmo bsung 19ma, chung tang bama, tang douhma nching yo chung nai khe mai ou, tang 6, tang 7, tang 8, tang 9, aro wo soi ou. Bera bsa ni kailai boroi le souhphai se tong ha. Are hing ou. Kali bore le souhphai tong ha. Tar mane tma, theka hama bai theka noimo le pai thanng ha. Theka hama khe, chung no zai khe ye toingmo soi khemo. Jokhon ni Pentecost sal wo Isor mondoli kai khe, abo no wakha kaimo ha. Akhe hayouh no bung phai laphaimo khe chung no ksuhsa ye lamo, saikau bai rapture hingmo ma. Akhe rapture pai ye ha wo khebu bo kekto borsi sningma chole tong ha. Sorgo wo khebu, chung aro wo Isor bai, Jisu bai khe ye chung, lalaimo, smai phalaimo jora ong ha. Akhe Phnuhsplangmo taingsamo sungchi skuhma ni tang sningma wo chung nai khe, Jisu ni kailai baroi le souhphai tong ha. Abo theka hama bai theka noi le pai tong ha. Akhe Jisu Khristo dophinaimo wo, purthimbi yo phaimo, phai phuh le Jisu le, Jisu ni loge wo se abo hayouh se phai tong mi. Hing khe Jisu phaimo le mphuh wo hing khe borsi sningma kekto borsi pai ye se Jisu le dophinaima phai ou. Khe bung phaimo ni loge se hayouh pho no tongphi tongnang mi khe, abo borsi sningma ni skang wo se abo hayouh le chamroi tunang phai mklái ha. Tar mane tma, bo church, bo mondoli le, mondoli, bo mondoli. Abo hayouh le, bo kekto borsi ni skang wo se, Jisu chung no tuinang ha. Are bo ye bo, borsi sningma wo le bo church ni, khathoinai rao, mondoli. Aro khe chung joto khathoinai rao tongpai ou, abo khathoinai rao le bo borsi sningma wo le kláising ya no ha. Bo khe hangsu lamo khe, hangsu lamo. Hangsu lamo khe hayouh. Hayouh rao le kláising ya hana, hayouh le kláising ya. Hayouh khe kláising ya. Ami borsi sningma chung kláising ya ong tong mi khe, bo soiso soiso ti le, taoh bo chung mai ye tongma ni mthaima ong ya. Abo ye chung larao ya ong tongnai phung ya, Aadhaar rao chung bo nai se samung nang ou. Hing khe corona vaccine pho chung, boro wo la di pho no hing ya, ta la di pho no hing ya, mami gbangma brouh, bichar pho no khephi nai bo ye. Aro pho chung larao ya ong tongma, kroi bo le soiso soiso ti ni samung hing le. Mami chung le abo borsi sning wo taoh wo chung tong ya. Souhphai ya khou. Akhe thainima wo khe kma hing khe, 1 Thessalonika bsung sung bama ni, aro wo tang skuhma wo chung nai khe nuh ou. Aro khe tma hing khe, Isor le chung khathoinai rao no bini ging chung maisao nai panda wo bung thir khe ya. Are hing ou. Bung thir khe ya. Bini ging chung mai man panda wo. Hing khe chung, Bible wo chung Phnuhsplangmo rao wo chung naiphi nai khe, Phnuhsplangmo ni bsung sungdouhma ni tang chisningma wo chung nai mi khe, bo borsi sningma le Isor ni ging kláiphaimo ni sal, are hing ou. Isor ni ging kláiphaimo ni sal. Hing khe tei 1 Thessalonika, poila Thessalonika bsung sung bama ni tang skuhma wo khe, chung le Isor ni ging le mainaima Isor zai, mane thir khe ya, are hing ye saphi ha. Sa tong mi khe, bo borsi sning kekto borsi le chung le kláising yag nai. Mami bo borsi sningma le Isor ni ging kláiphaima ong tong mi. Mi, Phnuhsplangmo sungdouhma nching yo sungchi chaihma tei bo samo chung nai khe Isor ni ging pa kláiphaimo se. Abo, Isor ni ging kláiphaima se theka, theka, theka khe ye, tong ou. Saikau bai hingmo, seven seal, akhe seven trumpet, akhe seven bowl. Seven bowl hingmo khe Isor ni ging dangai lukhlaimo, akhe seven trumpet, akhe Bible suohmo. Abo Bible khorang suoh boi se Isor ni ging purthimbi lukhlaimo chung nuh ou. Akhe abo ging dangai lukhlaimo jora boi wo se Isor ni ging kláiphai ye, khathoi rao ni sahka wo Isor ni ging kláiphaimo chung nuh ou. Akhe ong tong mi bo borsi sningmo le Isor ni ging ha sahka wo kláiphaimo se. Akhe tre thaiha chung nai khe, Phnuh Splangmo ni bsung sungthamma ni tang chima wo chung nai ming khe aro nuh ou. Bo sal rao le Isor ni ging kláiphaima sal se, are hing ou ska. Isor ni ging kláiphaima sal se, purthimbi yo. Purthimbi yo Isor ni ging kláiphaima sal se, sbo ni sahka wo purthimbi tongnai rao. Khe purthimbi tongnai rao hing yagmo bo le joto Christian bai Isor no khathoinai bai khathoi ya, dalao ye samo kau ya, bo le purthimbi no uaingsouh ye, purthimbi no mkha ong ye, Isor no choung ya, Isor no gona khe ya khe ong tongnai rao no sam se. Bo purthimbi yo tongnai rao, are hing yagmo. Purthimbi tongnai rao ni sahka wo Isor ni ging kláiphaima ni panda wo se bo sal rao le thir khe mi se. Bo ye sorgo ni brouh ni panda wo thir khemo ya. Tar mane chung Jisu Khristo no khathoi khe chung le sorgo ni brouh se ha ba. Chini sahka wo kláiphai ya ha na bo ging le. Bo Isor ni ging se chini sahka wo kláiphaima Isor se thir khe yang khe ba. Bo 7 bosor to Isor ni ging kláiphaima tong khe, chung le aro klái klái sing yang se ha. Amo chung mondoli ni brouh le aro klái sing ye, chung kri naima kroi ha. Akhe thaithamma khe kma hing khe bo chung smai kchamo sa baih thanng nai nang ha. Bo khe Daniel imang nuhmo. Bo khe, bini imang khe bar ksung se 70, 70 weeks are hing ou. Bo khe Jerusalem buphai yagmo no tangma kau rimo nching yo, Jisu no kros rimo ni jora wo. Arphuh khe borsa kom, barha kom 70. English bai 69 weeks lai na ha. Abo 69 weeks wo chung nai khe barha barha ni borsi sning ka ou. Borsi sning ka ou, hing khe 69 weeks bar kurtham, bar skuh ong thanng mi hing khe borsi wo chung tuikhlai thanng khe, borsi 483, borsi tham. 483 years. Khe chung abo Jerusalem buphaihmo tang snatma ni kau rimo nching yo pa tuke khlai ye nai khe, Jisu no kros rimo ni jora wo chung tuke nai khe borsi se joma wo 483 khroh se. Hing khe Israel jati ni panda wo Isor zai khemo ma se 70 weeks se. Bar 70. Kurtham skuh le pai thanng ha, abo 70 ma, abo khe ong ya khou. Khe kurtham skuh bai 70 kchar wo se bo mondoli ni jug hahsoing thanngphai ha. Mi to le chung le 69, mondoli ni jug ma hingmo khe Pentecost sal nching yo, abo chung no ksuhsa ye tunangmo rapture. Abo ni jora no khe mondoli ni jug hing yag ou. Ada ada khebu Pholakthar ni jug pho no hingphi ou. Pholakthar ni jug hingmo le asuh so gothe ye ma tongthaih ya. Bo se mondoli ni jug. Are hing khe srai ou tre mungha hingmo khe boing jati ni jora pho hingphi ou. Time of Gentiles, are hing ou. Boing jati, mane Jihudi jati ni khui khe pah boing jati se ha. Ang pho no, nung pho no, chung joto Israel jati ni khui le boing jati. Mi boing jati yo le chung Jihudi jati ni khui ye chung pah tongpai ou, khe bo mondoli jug ro phehsing yagmo khe, boro khe boing jati pho hing di, Israel jati pho hing di, chung joto se Isor ni thing yo ba Jisu ni thing yo chung keha ongmo ni jora se. Mi bo kurtham skuhma bai kurtham chima. Bar kurtham skuhma bai bar kurtham chima ni kchar wo se mondoli ni jug hahsoing thanngphai mi. Borsi bsuh ba ong thanngnai ha le abo le samai ya. Plehti tui bo chung ong tong pho, tongmai ou kma mi, bo soiso soiti phai phuh pho, taoh bo corona vaccine rao, bo Aadhaar rao phaimo dei khe se technology sahka wo, bukpal rao wo, de ongnaiha, akhe yak rao de ong ha na, chips dai se khe nai ba. Ami boro le pa lama saisao ye bodei khe ong nai hing ye chung no khathoinai ni panda wo phnuhsaomo pho no ong le ongmai ou. Hing khe bo kurtham chima to Israel jati rao ni panda wo Isor planning khemo. Kurtham skuh le lai thanng ha. Kurthamchima, 70, barma. Bar kurtham chima, abo bar khe souhphai ya khou. Abo bar souhphai, abo bar ha se 7 bosor ka ou. Hing khe abo 7 bosor le bukti ong nai, abo 7 bosor le tei samo kekto borsi se ong thanng ha. Mi bo kekto borsi yo chung are khe ye chung nai ni khe bo le Jihudi rao, brao Jisu Khristo no kros ri pho brao Jisu no brao yachaohlai ya. Taoh chung chungpai tong khna le chung pho chung nai, Jihudi rao le, brao jati yo se Jisu pho no achai phimo ba. Brao le sorgo souhpai nai hing chung khna. Arphuh brao le Jisu no se Mesia hing se yachaohlai ya khou. Mne jati yo khe Christian maha mangnoi le tong ou. Arphuh pura jati manang wo Isor saikhouhmo jati ong ye Isor no brao mai ya khou. Mi brao khaphang kha pherao ye brao sikhouh nai panda wo se bo, mai nai bo kekto borsi le. Brao no aro wo kosto la ye kekto khe ye matang khe man kau ya. Arphuh brao sikhouh nai panda wo se, bodei ma om se. Ami bo Daniel ni imang nuhmo ni yo chung nai khe, taoh bo chung tong tongmo le abo, 70 barma, abo ni bsing yo chung kláising ya. Ami jokhon ni bo bar, paithomo ni bar, kurthamchima bar, abo tribulation ni period 7 bosor ma. Barha barha se 7 bosor hing khe ba. Bo tribulation ni barha ma, boro souhphai mi hing khe, bo le Jihudi rao ni history yo uchih ha, Isor choungmo souhphai tham se ha. Boro le gboing jati le painang phi se ha. Ang bo ye bo church age le rao pho no kláising ya ong wanou. Kláising ya ong nai, ong wanou ya ong nai. Ang bo ye chung sami ou, bo church le, church age ni khathoinai rao. Nung ang chung joto bo taoh jug wo chung khathoinai tongnai rao le abo tribulation period borsi snimo wo chung kláising ya. Kláising ya ongmo dei no, abo 7 bosor wo no bo 666 ni samung pho no chole nai ba. Abo muima, muima lespo hing khe abo raja. Abo raja ni tuke phung le kma hing khe 666 se. Ami bo bini samung rao le arphuh 7 bosor ma wo se phai nai. Taoh ya. Ami abo 7 bosor ma wo khe chung khe kláising khaoh ya. Tar mane chung taoh wo kri tongnai kroi. Abo ye chung asuh tre confuse ong tongnai pho nang ya, tre khaphang kha, are no, are no, lama de chá, lama de chá, Soitan ni samung are hing chung tongnai pho nang ya. Chung taoh wo le la tong ram yo. Asol abo phai phuh le chung le kroi kha se ong nai. Hing khe bodeima technology no phai ha, bodeima samung le tre buskang pho, taoh wo vaccine ya te tre pho khe solo souhphai mai nai, thangha tei thangha tei khe le. Souhphai mai nai. So for example, chung nai khe bo 666 are hing yagmo ma number se Soitan ni tuke phung. Soitan no hing ya, bo raja ni tuke phung. Bo raja, bo muima, bo raja no phairi tongnai khe Soitan se ska. Ami taoh jora wo chung nai nai khe computer system rao pho, taoh password khe nai pho, at least number thaidouh le nang ou ska. Abo rao pho ekta, bo technology wo abo sungphai ma ekta lama phnuh sao tong mklái ou. Mi chung khathoinai rao le kha khe chung tikna ongnai no. Tikna ongma mane bo rao la rao ya ong tongma ya, bo se Isor ni sal le, Jisu chung no laphaima le souhphaisa tong ha, abo rapture le souhphaisa tong ha, chung no ksuhsai tongma le souhphaisa tong ha, chamaroi, hayouh no phai laphaima jora le souhphai tong ha, chung zai se ongsaoh nai. Chung kri naima le Isor ni thing yo chung thanngsa phuh wo, chung bsa jora wo chung kthar khe ye tong. Abo se chung uaingsouh nai, chung kri nai. Bo ni khui le tre le chung kri naima le, akhe le kroi ou. Lai ya tongma rao, bodeima rao le, akhe kroi ou na. Bari khakchang ha, ang pho no, ang sa guthe wo ang nijer pho no, asa theology wo knowledge kroi, sisouhmo kroi, simo kroi, snungmo pho kroi phi ba, bo ye taoh wo no, tini no, bo no taohsa kaham khe clear khe mchi ou. Hing khe nrao joto pho no nai tongnai rao pho no mchi khna. Hing khe mchi ya khong khe uchih ha. Poila nching yo bo video no sosnam phi ye pho nrao mchi yama try khe di. Abo ong khe chung khathoi thing yo taohsisa chung kraoh pho no ongmai ou, khe kaham khe yapri pho no chung semai nai hing ye sa ou. Ongba ye chini Reverend Nangsarai bsa no khakchangmo kauma sa ou, buskang pho tre bini deing yo chung gbangma bodeima kaukma nangmo nangmo no chung bara bara khe salaimo rao pho no chung buskang pho phaimai nai hing ma choung ou, bo ye joto no bo aini channel no pho no nangkhruh ye nang nailaima ma kabo phi ou, khakchang ha.